Vaigei tia vang hi, ina kihetthem diu ahi ti vang hi. Amasapen a, pemna le taona kanei e. Ti kichongaimo na le tu kan le. Ali na nia ti vang chu. Ya, pana chu ma le. Ti tabang banga mi pha ahi kan het. Mi pha mi se chu, chomcha khat ga kihou seh seh a kihei. Vaipa jong mi pha tah ahin. Tane, vainu jong mi pha tah. Ahi ding tahsan um tah ahin. Ai, atia ka khul sa le, de mang ka thai a gol um kit lou na. An, insung a sem cha khia, ma se ka tha do. A jinei ke lou. Ai cha jing ji kihe he nong. Na jinei lou lai ja wa na het lou. Nang jinei te nan het lou he na. Boi, kibom tho tam sa na. Na sanga tu, ina um man lou, ka pu tia, ka kiseh seh bou di. Jesu nei chu vannoi toh kikhen na. Nunga hoi dom lou si kia. Ji na nei le, mopa bang ai bora na put di. Aban na ji nei kit ting le ti tayo. Mongbung kholai a cement bora a buka. Ima kisei da tan ta ban. Ahoi behseh ta he. Hitai, hitai, hitai jang si le. Kholai na lo la va le le. Motor khat aboi pia che kihon ni adi mama hi angai ta ka. Ko kimang jeng he. Sei ve ve. Ni nia ding ana. Va to an nam. Va to na va. Oh. Train panga pot bu ho hi sampoi o. Ana noi si behseh. Mongbung khosunga. Mi bol thei tai bu. Lampi mina buka put. Hui. Hello, hello, sopite ho, tunin, ginchat phah lou beh in, mun chom chom a kona loi le gol hon, ihung vil hon in na, keini, hiche amasapen a amaho chunga kipa thu kasei in. Ahin sei masa hih uvin na, keini kiging lou tah in a kaum hon le hung vahlut jing uvin. Ipi ham, ahung lutlut uva chu, program ahin pat pai u na, chuti phat na chu, hiti pa pia hi sport form lou le half pant puma kakivon jing lhon ahin na, kakikhel ji jong umlou ahin, hia chu kavon ho hi, nei hetthem diuva amasapen a kahin sei ahin na, kakimanchah nau, ipi asei u ham, iti ham, kipa thu sei nau hi tah tah, akichai na gei chu na, koi koi hung vil ham, ihung vil u ham, ahilou le, ihung vet u ham, hiti ho chu, ana veu te o, chu chu kahin sei nom hi, amasapen a. Chingnapu ka kou tang o. Amasapen in, tabang phat phai pi va Pathen thangvahna ana pe u tin. Tun lha hi, thusei them kihel lang, ahilou le, ahilchen dan Pathen ni chun. Ngaitah a chu hoisel a chun sei lha thei hin na. Ahilou le, loipa Limcha le, loinu na hi. Asei jong kahe pon na. Jong le mihem hi, gal lai tol lai hi. Boina tampi akinei in tia hi. Vaigei tia vang hi. Ina kihetthem diu ahi ti vang hi. Amasapen a, pemna le taona kanei e. Chu, kihetthem tou lou va le. Thil hi ima hilou ahin na. Ahivang a chu, igel chu gel, chu gel chu pi kin. Kahin sei bang a chu. Jan hi, jan hi chu Sunday la na. Jan hi chu Sunday hin, koi koi chu, chang chu hapta thum lang hi tan lou a na kan koi ta, jan hi chu kichol ding kati. Ahinla, loipa Minlal chu, khulang a, Songkhal lang tin phah ding. Gari le na phah tei tei na ding anei le chun, hung kihou hou nei le khulang chu, phat kilen pian in kiti, ma ti, chi, an kiti in, a kimo chin hi le. Ta chun kichi ta hin, ati le. Kiging lou a kichi ti dei mei na, thim thim kisei le. Jong le, ti tu, tun ha lai hung kihung lou na. Henge kikimsel a chu hung ding chu kigong e nai, jong le, tulai hi. Akham kham a, insunga mopo jong, akium hal hul in. Hia chu, eima, kin ngan hung kibui tia, ting le. Mi, gollhang che kihi vang hin. Aphat ong hi, hung hahsa jep, hiu tan. Hia chu, kikimsel a chu hung kihung jou lou, ahi tan, tun ha hung kihung ahi. Loite ho min jal a chu hung kihung nan, jong le, deisah a personal time a chu hung kihung ahi tan. Hile. Vaigei chungchang vang hi, amasa jong kasei tan, jongle. Khat dei hitia hi, thupi tah kahung gel ti vang chu kana sei ding jongle chu, dei bang ahilou tapon jongle. Loipa hin, loinu hin, insung mite hon hin, hethem in lang. Vaigei, hi tau te na. Hile, dama kimu thei uva, phat pha nei thei u hi ho dinga, athupi pen ahitan. Tingle, themkhat gasei be nom chu. Nangni hung kichen kal hi themkhat nang, ahung sot hiu jep tan. Tua sanga hoijo le phajo hi, inchen na hin sim dom jing hin dei hi naloi ho, napa hon kan kineppi jing ding na. Hichu, jinei kiti hi tu khanga ding hin, jinei hen lang, kichen hen lang kikhen hen lang koima chan iman gel tapoi. Hiti, ahinla, hiti khang sunga nangni, kilungto tah a, nupa hinkho naman na, vetvi thei tah a hinkho naman hi, loi ho thalheng kipa thu kan sei. Ajeh chu nangho tabang ho hi, hitia hinkho mang hin kimu teng le, loi le pai kon ho dinga, jinei ding hin thanop um ahi na. Aboi ho, aduda ho kimu teng le kithase ji hin. Abanga chu tua sanga hoijo le phajo in Pathen songpum in, loipan jong nungah lhenna them lheh jeng in, ti jo kisei jong. Melhoina kikah in nasah them ga hi kit in na. Navang kamo. Chim lou a Pathen thangvah thei hin na. Tabang loi ni, nakimu hi. Ti le. Mabana jong tua sangin hoijo le phajo in, Christian insung nom hin sem dom ding hin ti chu kasei doh hin tin, tin le. Ji nei a nei ngal ta hile. Ahi, gol lha de ding o. Na just, jo ka para kan sei tin ti le. Themkhat abul tabang a chu kan sei mai mai hin na. Aba loi le pai dang ho jong sei ding ding ho sei ta. Bon kisei ta le chun. Amaho sei ding chu hin um lou ding hin sei chun. Sei khel lou ma le kingaidam in tin. Keima phat ka tang te. Atin le, bai, hung diu lo. Bai, hung diu lo. Mi ding na, ka he ko ding na. Eti hi, eti sei da. Hung ngar tan ka bang ei. Eti kito ngai mo na le ko tan le. Ali na nia ti wang jo. Keiho gel a chu phat le nikho ho um thei hen lang le, loi ho, mun chom chom a um ho, kikou khom a hitia chu. Mi tampi, chu thetna sun bang bang le hung va bit kati. Ahinla, mun chom cheh a boi hile, akikou doh man lou, ahilou le, boina jat chom chom in hung thei lou, tampi um phat in keiho sese hile. Nai cha cha um khom kahi ma chen na. Kikou le, hahsa pon chiu te kati le, hung mo lem chom ding ahin. Kikou a, ahilou le. Kikou jong le chun ijom kihi pon te jong le. Khat, phat le nikho chu. Kibon to chetna, hung um pon, loi. Thil kiti hi, phat na kichen ti lai hung chu ti mai le. Phat masang lai le ma chen tu hen lang le, thu le la jong, thusei la sa jong hi themkhat nom le hin. Phat sot ti kihung ahi ta, kiphat lam le jachat nom le. Kei ka hung ni vang a he, loipa Liencha te jong hin ka kihet mai nai chu het mai lai. Abon han lai a kana kihet han lou lai kei ni. Channel ho chu ka ve ve ni mai vang in. YouTuber member ho la ka jao lou, chun kei ni ka kihet lou. Ahinla, keiho langa loipa hung le kom le ga kimu to, ga kihou hou ni le. Hung kihe vin. Ya pana chu mai. Kei tabang banga mi pha ahi kan het. Loi le gol ha kana ye mu a. Bon vin pha soh te vin jong le. Mi pha mi se chu chomcha khat ga kihou seh seh a jong kihei ni. Loipa jong mi pha tah hin. Tah le loinu jong mi pha tah. Ahi ding tahsan um tah hin. Nangho in a kihung le kom jong le, na mi hou dan ho, na mi welcome dan ho, hi ve na le. Mi chim mi pha, Pathen in, nangho in hung pha te na bou a. Hiche mi pha nei soh kei ve ti jong chu vel a kasei doh ding tin khat khat bou. Ei na kache ahile. Welcome na bihel a um jong um ji e. Genthei toh ahilou le. Welcome kit mo toh hi, hibang si sung jong chu mi um da lou hi. Gollhang kihi vang a keiho hi. Kum tam thim thim gam hi ta ya chu. Ji kin vang a hin, inchen khosa a hin lang mihem kimanchah jong thil ijakai kihesoh kei tan. Loi le gol ho, ajinei ho hi. Aga kiupa hen lang le, chi le va le hi, akoi koi bui soh kei ding ta. Tua hi kaljan dom chetna hi loi le gol ho jong. Ga kivil to to a, ngailut vetsahna hi ti ga kichi pa hi. Eiho dinga loupi in na. Akoi le keiho jong hi hung upa leu hin. Hung upa leu hin. Loipa sanga hi. Chat mo hi la, loipa vang hi phela phel hi upa hi vang hi mun tin gam tin suman hi. Keiho vang hi jinei le ho hi, in kakhel lou mai thei. Chulam jong chu dinmun a chu hung lhung thei hi a chu. A upat man in loi le gol jong he phat hi kiti na hung um phat jong hung um mai thei. Jong le ima po hi itin, ilam tu jong hung thei pon. Loi ho thei het, jinei masa het ho hi. Lui thei chana hitia ga lui uva. Ni sel khat sel ni cha jong ga kipe to a hitia loi le gol ngailut kivetsahna hi. Eiho dinga thupi pen hi in. Sei ding tampi jong chu um pon loi le gol kah a kingailutna jal a thil kibol hin. Ahoi apha e. Hiche hi mi a sanga loupi joh hitia kibol hi pon. Ngailut vetsahna bou phang kalson hi ti chu loi te ni. Hin lang um thei ni te. Neisan ti hiva chu ga sei tan te, kei ma tak pen tan te. Boncha vin lha pa. Pa. Ni kai lai kan gel. Ti jong le, pa hi ko min ta. Mo no ta na. Ka ni he lo mai che. Mu ni mu kha jap lo mai che. Ana ma la to ko la sa kin thang hi. Manggoi hin kei le goi lin kei ma jong Mangpu hin na. Manggoi te ho mi tamtah hung diu min dang gu le dai kai to in ja ma bo na sei ta. Nya nya bo ni pha chu. Pa ni, a gei sang hi. Kan gei ta hung tung lo ni tabang group ma chi ding. Gimnei tah hung ding, va tot neh ding ngaito na ma kei tah kihung hin na. Gam phat chu kito thei lou jeh a hi kigei kha hi. Chu, ga loi pa ma sei ta. Koi chu ngai khohsah tum a chu ngailut tum chu um dih lou hin na. Gel pau chu phan. Dei banga akiche thei lou pa chu, athupi, athupi chu, isuboi a hung pang kha in la. Nommo le, jing jong le. Bol lou a poimo ahi. Chu ngailut vetsahna chu kei kalung na chim ji pon na. Amaho jong hung kei kahung valut jap jap ji ti chu ni jong le. Tabang kin nei a hung kihung kha lou jeh a chu tuni a tha beh kahung kit lou hi. Ni hethem ti chu loipa hi ni sung te koma ga sei kit hin tin. Chu kit le pam. Kache chena kahoulim ji ji na pam mi tamtah. Houlim kithep chu ta kakop ji na. Ban le chi ha kiche a ta koma ai sangin. Lunggel neo khat ve jong le ga jep lha ding ti keiho lunggel khat nei ji. Jai koi abon kabon uva minister kahi jing jing na. Mo ve che che monu tilkhou loi upa sa dan dan a. Upa kha dan dan a che. Monu kitilkhou loi, mopa kitilkhou loi tai ko kimang. Tiang le phat nei sin chan chu nung ta ga man ti che na pa na. Isu man jong Pathen phatthei boh in tin. Hung jinei chu kahet in chi. Kile chi ni na sung pa. Kile, kile ma. Athusim ne ha ga sei le. La mo tu loi nu hi. Ama hi, ama kihetpi ho hin ahin koidoh ahi na, status a. Pa hi, atia ka khul sah le, demang ka lhai a gol um kit lou ahi na. An insung a sem cha khia, ama sei le ka thadoh kit. A jinei khe lou. Jinei dinga chu na kitahsan na. Kibui le, ni insung te le. Atah tah nei dan in, khosunga mo kidoh le. Atah tah le kilom in ti le, kipah in. Jinei kiti isei ma bang. Dongma jal kinei jong le, ji khat bou kinei di ji hin. Jinei khalou lai ho hin, jinei itobang ti kahe pon na. Ahinla, jinei lunga um ji thoi khat e, ti ka gel ji le, ngapcha jong um ji pon hi bang. Noi hung jinei sao sao le, hung kiji gel dong ji. Phat chu vat lai jong mai thei dan tin. Chu hin van a loi teni kom va ga seidoh nom chu. Hian sao hi jong le. Kamchom tah in khat le na melchih a theina kasei nom chu. Hinkho hin thil tamtah ahin tohsa jong um uvin ahilou le. Imu soh kei uvin na. ham ji cha chu ka, i nu pa te chunga experience tamtah i mu doh ding ka tahsan. Hiche ngailut nau, mo communication geh ngai na. Hiche ka hi ji cha chu ka dinga ka ga sei nom, ka het kha hilou vang, mi ka ga mu doh ka sei chu ahi na. Kichen hi, ham, Pathen in phatthei eiboh a kicheng hitai ki accept teitei ngai ka sa na. Ama dei tai ngai lou le, dan theng in kicheng hi tin bol va thupi tah kibol hi jong le. Kicheng nia kigel hai kichen ta le, Pathen jao vom hi ti hi. Ami min a accept ngai ka sa na. Hiche chu hung lhung ding, masanga hung lhung ding thil hi, koiman kisei thei lou e. Nikhat le, pham te son sei le, akisih lou, agui lhung e ti tabang khat jong um ji na. Kisih pha jong um in alou le, kingailut pha jong um e ti hi. Atamjo in sei ji mi jong le. Chu jouse thu ngap cha ngai na. Numei jong chun i ga lhunna in chu itobang ham kisei thei lou e. Genthei hahsatna jong ato mai thei, ahilou le, te le mo chu ka u cha chu ka jong kinom neo tah tah um de na. Tulai hi, insunga ga sei de mi upa tamjo tumong hung cheng chu. Chu tumong sei le, oimo di pen um lou na. Insunga oimo di pen um lou, ahivanga chu. Athem mo chu khom te numei teni nong athem ji lou, ya insunga hi. Mipa ho hi aboi ji pon. Minu le mo kikah hi, leiset chunga koimacha kitoh behseh um kahe jou jal na. Tabang khat chu in chi ahi tam. Ini iti kha u chu nu ho chi ka insung tu kiang kahe poi na. Ahinla, ahung lhung ding, ahung lhung nu koma ga sei nom. Ijeh hi leiset chunga in bel i gentheina thi jong le thoh khut khut nai ti ga sei nom na. I thi ding ta jong le thi dei jeng na, um na, ijeh anga thi dei jeng. Ipham gentheina chu, nangin, naji toh naji kah relationship, communicate um kha a, nachi ngailutna atan kha ta lou. Ahinla, iji toh ichi ngailut lai chan a vang, ihung jinei na hi, ithi chan geiya pan ding, thoh khut khut ding hi, ipham, nahil sa jong le, keiman loi le pai khat hina, kaga hil thu hin, loipa Lencha jong, kineppi mama jeng ma, mi pontho jong, mi fel jong, fel dan na naji lou, kana kihet na ni sot nin, chomkhat ni, gi jong naji gi khom ji tho na, ti neo neo chu, kihet them tho in, chu hin tho neo le, nang jong, iji nei masa ho kiti le, boina toh, thil jat chom chom ho hi, min sin tulai di social media ho hi na, jong social media hi control u hin, social media hi ho chu control sah ning le, kiboi thei na. So, atobang a kona hi themkhat chih thei jep ngai ga sei doh nom na. Di dia YouTuber hi, pham social media kimang chai ho hi, min sit nang ima chai lou. Min phat na jong ima chai lou. Kibol kha kimin pha, kibol khe kimin se na. Atobang chu in. Leiset chunga min phat kidal in na mi jouse hin. Actor khat chu min phat dal. MLA khat jong min phat dal. Min phat jeh a bou kihing ahi na. Min phat jeh a, ipi ham, vangam lut ding kilou vang a chu min phat kidal soh kei hin. I min sit kha chu nikho chu kichai ti chu. Kihet them ngai ti chu kaga sei hin tin pam. Ani chu ka Pathen phatthei le bon hin tin. Pom ding nau lou na. Chat chat. Nga la lou tan na. Chu Pathen khut ahi tan. Jong nangni jong, damsel Pathen phatthei na bon hin tin. Cha nau tampi, tam behseh kati na phet sei ni anin na. Ni la la na damsel na kyo jong. Tao nan gel doh jing tin na. Kyo jong. Ka ji diu nin taopi ji na gel doh kum kum be la. Nau insung dinga jong kahung tao ding di ti chu. Mo mo ta jong jong kimo ta phe vet a kan je ta hin na. Ti jong la. Kiphalam in. Yang, ahinla. Kiphalam ja sei sei a, sei matha jong chu kan chom pon na. A kihung gei chu mitmo ahi jeng. Mitmo chu sei them tete ding chu pai um lou hin jong le. Bai pai jong i kikhohsah poi. Lou kei priority kipoi, nei kipe poi, nati lou de. Loi te ho jong, nikhat le, or ni le, hung thei thei hung nau tin, hung chu kihung kit nan tin na pa e dam lo. Chun pi jong le, kin khat chu, loi le pai hin na, kin khat chu hung kichai u he ti chu, ga sei kit tante kipah e. Volleyball hon tu jan a, keini nung vil nau chunga na, kipa thu kan sei uve, insung min na. Jole ka pa ho in na, tin jong le keima, keini kah dinga kan sei masat hin na. Tu jan phat na, volleyball che nung vil nau, ka kipah uve, ka kipah lhon e. Chu kan sei hin. Henge chu hi, loi le gol, khat vil en ho jong jinei, nung jinei diu hin na. Tin chu loi le gol, kingailut, ilou le kihom tho dan chu na. Kingai chai jeng ji kihe hin hung. Na jinei lou lai ja uva na het lou. Nung jinei tin na het lou hin na. Loi, kihom tho dan chu na. Ipi nehsah ding tonsah ding kinei jou hi jong le. Tia ga kivil to hi thupi momo hi ti chu kan sei hin na. No jong. Ipi ham, nungah hoi tah tah, nungah pha pha hin kimu uvin lang na. Ken jong tin chun, nangho bol banga hilou loi le gol cheng, kahung vil kit diu ahin na. Adang, loi le gol loi jong chu hi nge, seima banga. Mun chom cha um hi jeh uva chu kivil to thei lou ahin na. Nangho cheng ngailut nei tah a, loipan ahin sei message ahin thot ni tu jang gu jeh le dai kale kahung diu ahi atin. Kei jeh hung hi uvin kana ti ahin na. Ole ta ga sei bou ve ong chu chu. Loi le gol hina chu adai ji bol jeh jan ni lang thu a chu. Na kache nau hi nge. Chu jong chu loipa jeh neina na kache nau jong chu kei kahung jao lou vang nangho ngailut nei tah, gunui dainui nache uvin. Kipah tah in, na lunggel bang na kasuh lheh uvin. Amani jong kipah tah in katahsan. Hiti chun nangho chungchang kei kajao lou vang kipah thu kasei. Kei phone a jong kasei hita na. Ajeh nei lai jong kipah thu ho tah tah na. Loi le gol hina chu kana sei hita. Ipi le chujong phat na nangho chengin. Keini kajeh nei le March lha, kasei dan March lha kajeh nei man dan lha nga ti ho, tu lha kum a lha gup ti ho, hita na. Hiche lai chu, kin kakou thei lou u ahin na, nangho chu. Hung ve uvin kati thei lou u ahin, kiti thei lou khat nau mai chu. Nangho chun ni, nahung thou to van hung vil le, ti chu. Agei ma chu sei dau tin na, jam phat a tin hung va chini bou no hita ta nan choi va, nahung vet nau. Nahung vil nau hi. Kipah mong mong ti chu, achaina gasei hin na. Adang chu, kapan sin tin na. Kanu ho, ka inkote hi, umlou vai hi, mun chom a um na. Kanu jong dammo a, Shillong a kijeng hi na. Hia chu um thei lou, keiho cheng hi. Chu hile ka u, alen pen pa noiya, ajinu hin na, chate hin na. Chu kei chunga pa, jinu na, u kal le hin na, mong phot ho na, dan ma le cho. Che cha, acha ho, achate hin na, ama chate, ute chate, nangho het dan gasei hin na. Chu chu hin te, lu le lungdon kha ti ma chu gasei ti. Ipi le, tujan phat na, kasei chim thei pon na, nahung vil na, nahung vet na, kakipah uve, kakipah lhon e, chu chaina, kasei hi o. Kidam le, kidam an sei ta. Kidam an sei ta. Ama hi hilai a um behseh lou ahi. Kangpokpi a ho tamjo um ahi. Aloi ho jong Kangpokpi a hung kit khompi tin hung jong katahsan. Hitabang nangho toh um a hung jao hi, hiche a hung jao khat ham jong tin la, thak toh kahe poi, sot thuk ta. Koi koi kivop, koi koi aloi ham jong kahe dih hi. Jat dang nam dang gal lai ahi. Kol jong um in, Meitei jong um in, Milong jong um in. Jat dang tah hitabang tin na hi tam. Jong le gal lai ahi. Eiho jat seh seh ti jong kan ti loi khom ti. Loi khompi. Eiho eimite thao khat kho, ino khat te, tina khat. Manchah khat nahi uva. Hita chu hung kiloi khom khom uva. Mipha, mise kiti hi kiloi khomna ahi. Kihe ding ahi. Ji an ni jai, tuni lha a, loinu Pathen hung bu ho kaga gel, kidang kasa. Tilai keiho khang lai, tabang kin dang an um kha ji lou. Hoi lou bol kinei to vang a, kichu to. Ipi le din ta a dinga, abat hi. Akibol jouse hi. En jong, ipa pa ibol akoi le. En jong, ipa pa akoi le. Thuchih khat. Nabol jouse, insung khat tabang a hing khom a, Kuki nam hi, isuh ding ahi, naho a, hia chu, nabol ho jouse hi, din chan, tunung jong le, naloi ho, abol ho hi, ipi abol ham, ipi dinmun kachan ham, ti pa hi. Gollhang lai hinkho kiti, upa hin hi til hinkho kiti. Themkhat kikhel doh, kikhel doh ahi. Tuni lha an bol doh le ama kidang. Ajeh nei jong kihet lou pon ahung um nai nalai. Tua hi ama kin doh doh ding nalai tu. Tuni lha a. in, kidou thei le, ni ama pa da min chom chom a, hitabang chu le ngailut a nei vang uva, aloi nu ahung tin na, insung mi kipah ti. Kidou te na maicham, sem un lang, maicham ko un da un lang. Taokhom na nei. Lasa dinga alom, lasa. Pathen min jal a hung kalsong a, Pathen thu a nahung phung u ahi. Pathen koma nungtahna nei hitin, tunung jongle aman abol khel um inte, asei khel um dimset inte. Hijongle, nakingai tamtam uva. Hinkho hi nasem be diu ahi ti hi naho jouse le. Tin cha ha, aloi ho naho nahiuva. Lung khat tha ta, mi seisetna um lou diu. Mi vetsui thei. Ja, hinkho nanei diu ahi ti hi. Themkhat na kaga sei hin tin. Adeh in din cha hi, ajeh nei masanga chu, ina um man lou, Kangpokpi a, kakiseh seh bou ahi. Hoilai mun ni dan khat ding jong ong bou. Ji an nei le, themkhat ahung o ta. Asi jong, adam ahung chom jep ni. Hijong nahon hung thai bou uva. Tuni le, kitoh pa no, kitup tah itoh uva. Khat in ji an nei jong le, ikiphung to uva, ikihil to uva, ikipho to uva, Pathen lungset ichan uva, Pathen thu a ikalsot be uva, Pathen thu a ikhomu be diu ahi tia, tuni lha a hung kalson uva nathilbol ho jouse hi, insung mi in kakipapi uve tia, nachung cheh uva kipapi uve tia kasei kit e. Khat tah a napan, mi vetsui thei a naum uva, mi kineppi thei a naum uva, nakiloikhom nau hi achom chom a kimuto uva, insung khat tabang a nakiloikhom nau, nakalsot be theina diu, taona khat cha, tuni lha insung mi in naho mang hitin, Reverend tate ni ding jong mang hitin, achaina kipu theina diu, loipa a ni hin sim tante ang. Boi Bible ding asim ham ding. Nang jong sim na boi mun na. Napa nahil a ngai phan lang, nanu nahil a jong kaiman ding bol dan. Ajeh chu amani nahil a chengse chu, nahiu a ding kopa ding banga nakitoh ma, nanghon changa thumpi a naki-o ding ahi, Pathen in thupha pe. Hinna nom kipana lugu chu. Muna eipe Jesu nei bou kipana. Jesu nei chihna bulpi. Jesu nei haona bukim. Jesu nei chu vannoi toh kikhen a. Jesu nei hinna nom mihao ten nei jou lou. Miching ho ahethem poi. Koi jeh a dangchah hintem. Jesu nei chihna bulpi. Jesu nei haona bukim. Jesu nei chu vannoi toh kikhen a. Kipah me, kipah me. Yana, loi le gol hon hung kilo he, mo he. Nasa e. Guys, koi kam ka ve mo he. Mo thu hi hi. Ngailut vetsahna mong mong hi. Ngailut mina. Ngailut mina. Jole. Ngailut mina. Nei ni tha. Nei jong lhep nau explain na bo. Ka sei ta chu lon jo a chu. Na nunga na gol na nan lai ta na jini hon ja kilungdong a ding. Bani gi dan diu ta. Ako va nunga hoi dom lo si gi a. Mun khat na kipal lu lo ma gi. Ka kisel. Jana so tin le ti. Ama jana ka kipal lu na te jong ko ata nu nu me hi la ka kihet po don ni. Ni to ka kihet dan tu kan le sa. Thing in lo de wa. Ahung ding jang pet put kit tai. Ngai ngai chang pa ka thep ya ka mi. Na ni pet tar ka mi ni. Sa chang pa ki thep ya ni ngoi pet tar ko mi la chang ki ma. An na ka thep ya. Ni num lai ta na tu. Sai kula nui pa be ne. Oi, la na ya i ne. Sai kula mi khat amu jo si ko ma sum thum khat um ve. Mi khat ka ti la sum hung thum a. Nang jo nei pe lo ki hom man gam ta ko na ka hung ya sum jong ki nei ta lo ka ti ama ko ka ne si. Ati si ne lo ta. Sum thum a hung ai to. Atu sei to ka la tan pi a. Nang na ki kinep pi le ma nang nei lo ti lo le ka ti le. Sei be ra hen lo. Ana dam ta bo bo ei ti. Ni ko ma sum a thum ko. Ka to to yeng to. Atu sei ka la tan pi ama ko ma ka thum. Sei be lo. Ei da la ya. Ave la hung na che ei ho ta lo pi. Ka thum khil le ji e ma ni. Achi di jong kicha lou a ni e la. Ni a ni nga le. Keiho lang, keiho le la na mo le. Lampi na chi ka ti va si ni a tong ni. Guys, ka loi hon ngainut nei ta hung vil nau a chu, chini bong an choi ho chu hi kan vetsah hi na. Kipa mo mo. Koi lut. Bai, mangpha vo. Nga he, nga he. Ka in e, ka in e. Good, good. Nau son na be ong. Kang ko lai khat be. Kal ka kichep ma son le ho. Oh. I bol le to lam deu sia pot to di. Regular je. Lam bol je ngai. Tua hi, loi ho hi in lang jon di kit tauve. Pung hi pung 10 lha kon chikit di tai. Lam bol la ngai cho chu. Ka la le ka cho le ti. Memory ka kikap pun. Star, star an kide. Tit tet lou gari thama langa pa jong. Mati lou lou gari thamin tin. Hala. Bol bol la. Ini cha. Jim nei phot na. Henge. Okay. Hai, diu ha ta. Henge. Damsel in kalhung bo. Ole, ole. Ole, ole. Oh. Bye, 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 bye. Nasa mo, mo, mo. Cho, tate. Chu hitai e, hung vil nau.